A ni wula ti bɔhimmi Dagbanli yilinima ka n kuli lahi yina ni n ti tuɣi Dagbaŋ gbuɣinliba ŋɔ bɛ taarihi. Dimbɔŋ ka n yɛn pili. Dimbɔŋ ŋɔ maa, ti yaba Naa Abila Naɣibiɛɣu, Kambɔŋ do puu zaɣisi kambɔŋ ʒibu, ka bɔbili ʒiri kambɔŋ bɔbili. Gbingbirig ma laɣim kɔbiri ku luhi ŋan daa ti yɔɣi n-galim ʒɛrigu ʒɛrigu ni o biɛm zuɣu. Naa Abila Naɣibiɛɣu n-daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi o bia, Miɛŋlan Kali, m ba Buŋsi maani bia. Yɛda gbaaya, suɣili o n-nyɛ deera, suligi n-zaŋ pii noo, ka a ni noo wum zɔn sɔɣi. Dagbamba yɛligu nyɛla bua weewe, dama bɛ bɔrila so n-yɛli. Miɛŋlan Kali n-daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Kɔri Naa Bukali, Aburukali n-daa pala Kɔri n-dɔɣi Chi. Nir ŋun zɔri yɛli o mi ku niŋ nira, ŋman nyuhira m-pooi saɣim, ŋman yaɣiri mi ka bɛ jɛri suli. Kɔri Naa Bukali o bihi ata n-di Dimɔŋ. Dimɔŋ Naa Mahiman Shaani, Dimɔŋ Naa Alaasani ni Dimɔŋ Naa Andani. Dimɔŋ Naa Alaasani ŋɔ ŋun daa lu n-kpaai tɔbu ni la. Ka Dimɔŋ Naa Andani ŋɔ ŋuni kani ka o zuu na ʒi gbaŋ ŋɔ, dama bɛ ni mali Dimɔŋ Naa kuli. Ti yi Dimɔŋ ŋɔ maa yaɣi ti kuna. Kpandahi lahi ni ka wubiga, wari naba chɛri ka diɣisi Zandua, Naayab Zanduu Naa. Naayab Zanduu Naa maa, o bia n-nyɛ Naayab Toli Naa. Naayab Zanduu Naa Musa ŋɔ maa, yaɣi o yina, yi mi nya lahizibu ka Naayab dɔɣi o bia ti Naayaba. Naayaba Sunsɔn Naa Nai, o daa dɔɣila o bia nti Yubiɛɣu Naa, Naayaba Gusha Naa Bukali Namɔɣili. Sunsɔn Naa Nai na bee Sunsɔn Naa Nai, yi o daa dɔɣila o bipuɣimbila zaŋ o ti Gusha Naa Bukali Namɔɣili. Amaa Bukali Namɔɣili ŋɔ maa ŋun daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Gusha Naa Zibilim Gampiliga. Zibilim Gampiliga n-daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Gusha Naa Mahamuru Kambɔŋ-Pakurigu ŋub sɔɣu ka Dagbamba yɛn yɛli n-tarigi yɛli ba Hawa yo bina ŋumdi duŋ shɛli yili. Ka Gusha Naa Mahamuru yɛn dɔɣi n-dɔɣi Gbambu Naa Shitɔbu. Gbambu Naa Shitɔbu n-yɛn dɔɣi dɔɣi Gusha Naa Abila Naa n-tahi Naa Daalikaafɛ tooni. To Sunsɔn Naa Nai na bipuɣin so o ni daa zaŋ ti Gusha Naa Bukali Namɔɣili ŋɔ maa ka o ti yɛn dɔɣi naai dɔɣi jɛmaɣa ni asibiri din kuli bɛni ka ti diri ŋɔ di yi ti kuli lahi kani yi chɛ ka ti be duɣusaɣ viɛlli gbuɣinli bia m-mɔni li o daa ŋmɛri ka dolila a yaba Karina Alaasan Sɔmɔa. Gusha Naa Mahamudu o gba daa ŋmɛri ka dolila a yaba Karina Alaasan Sɔmɔa. Gbanzabigu ni Namɔndali maa o mini a yaba Naa Andan Jirilɔndi bɛ ni daa gbahi taba la. To lala Sunsɔn Naa Nai na bipuɣin so o ni daa zaŋ ti Gusha Naa Bukali Namɔɣili ŋɔ maa ŋun daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Jɛmaɣu Naa Sibiri ŋɔ maa. Chɛ ka Jɛmaɣu Naa Sibiri ŋɔ maa ka o yɛn dɔɣi n-dɔɣi Dibilo Naa, Dibilo Naa Amahimi, Jɛmaɣu Naa Sibiri bia, Puluu lan suɣuri, Jɛmaɣu Naa Sibiri bia, Zanduu Naa Zakali, Jɛmaɣu Naa Sibiri Pakpaŋ daa nyɛla Pakpaŋ n-niŋ dini, Pakpaŋ n-niŋ dini. To Pakpaŋ ŋɔ maa n-daa yɛn dɔɣi Naa dɔɣi Zanduu Naa Sibiri la ka dɔɣi Namburi Naa Dɔkurugu la. Dinzuɣu ti yaba Gusha Naa Bukali Namɔɣili ŋun daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Jɛmaɣu Naa Sibiri. Sibiri n-daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Zanduu Naa Zakali. To Zanduu Naa Zakali o bia n-lan diri Zanduu maa, Zanduu Naa Mushe. Ya Jɛmaɣu Naa Sibiri pa kpaŋ ŋun daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Zanduu Naa Sibiri ka dɔɣi Namburi Naa Dɔkurugu. O ni nyɛ so m-bala nam ni. Lala Zanduu Naa Sibiri ŋɔ maa o ni daa yɛn nya Zandua daliri n-daa niŋ Dagbaŋ nabihi jɛmmiya yi banima. Daliri n-daa niŋ kum n-daa lu Dagbaŋ yuun shɛli lala saha ka Kari Naa Zibili ŋun daa diri kariga ŋun daa pa kasigira ka wumdi kpiimba yɛltɔɣa la ban wum ʒii bɛn ŋmala bɛ dɔɣim. Naa Kpaala daa pala bundana, bunzɔŋ daa pala bundana ŋun zali sali ko ŋun nyɛ dunia bunzaana ŋun bɔri maligu ka naa maana ŋun je maligu naa ŋun wurim mo jɛrigu n-zaɣisi o dɔɣim a mi ku lu o so dɔɣim. Kari Naa Zibili n-daa diri kariga ka o paɣiba ka bɛ taɣili ŋmana n-chɛri ŋmampirigu tiŋkpaŋ bɛni ka bɛ booni li Dagbiri bɔɣili ni bɛ ti da nara na kum daa ku lu Dagbaŋ. Zanduu ŋɔ maa ka bɛ yɛn gari m-ba Sibiri ŋɔ maa yiŋa o daa bi diri nam ka tia din maha ka bɛ ʒini ni bɛ vuhi ka o yi puuni kuni na nya saa mi ni paai ni o yiŋ ka o bɔhi ni ka banim m-bala. Ban yɛn ni Naa Bakpɛm kari Naa Zibilim paɣiba n-gariti chani Dagbiri bɔɣili ni bɛ ti da nara ka di wum ba ka bɛ na dɔni ni bɛ vuhi. Ŋun yɛn di shee bi gbe ka chaŋ puuni nti bo tigbiri nyuya na nti niŋ ba sakoro ni piɛɣu saandi ka bɛ di neebiɛɣu ka yiɣisi chani Dagbiri bɔɣili m-bɔhi m manima ka bɔnda ki yɛn labina ŋun yɛli ni dabaayi dabaata ni ti ni labina. Dibaayi ata maa ni ka o lan lahi ŋmaŋgu n-lan bo bua n-lan bo nyuya na nti ŋmaŋgu ba n-lan niŋ ba sakɔro din gahim bɛ ni di n-naai ka o kuli chɛ ka bɛ yaai nim shɛŋa ni ŋuba ni bɛ ŋubimi ka kuli ba bɛ yi paai bɛ ni puhi Naa Bakpɛm ti o. Bɛ ni paana ban nyɛ Naa Bakpɛma ni zani duu kam ba sibiri niŋ ba nirili wee Naa Ami zuɣu ka o niŋ ti shɛm maa. Dama o bi mi ti. O ni baŋ ni a paɣaba n-nyɛ ti maa, zuɣu ka ti yɛn yɛl a bilichin karibu be zanduu ŋɔ maa. Mari lee niŋ daba ayi, ka zanduu naa ka yɛbu kani, ka zanduu nabihi fuɣim. Ka na paɣa maa kpe ti yɛli ka Naa Zibilim wee to, Ɛɛ, Dagban do so ŋun daa niŋ ti niima la, a zuɣu ka o daa niŋ ti maa, dinzuɣu zanduu ŋɔ maa bom soli ka o deei li. Ŋun yɛn Dagban doo ni ayi, ni bi chɛ o, ŋun yɛn ayi, a zuɣu ka bɛ daa niŋ ti, a zuɣu ka o daa niŋ ti shɛm maa, dinzuɣu. Tinim mi lala m ba sibiri maa shee ka a niŋ nimmɔhi m-bo zanduu maa ti o. Ŋun yɛn ni bɛ ti boli kpambali ti o na, ka kpambali kana ka o tim o zandua ni o chaŋ ti bɔhi ni o bɔrila o ba sibiri ni tiŋgbani maliŋ n-gbaag o, ka o di bɔri piɛlaa ni o mali tiŋgbani. Bɛ ni chaŋ ti yɛli m ba sibiri ŋun bɔri naɣilaa ni bɛ ti ti Naa Bakpɛm kari Naa Zibilim. Bɛ ni zaŋ naɣilaa maa na ŋun yɛn ni o Dagbandoo maa o saɣi Dagbandoo. Ka daa tim ti bo ka o kana ka o ni o sɔɣi n-zani duu maa ŋɔ ni kɔi ni o yaa na bi saɣi ŋun yɛn sɔɣi maa yaa gari zani dua ka o sɔɣi saha shɛli mi na mi daa kuli lu saviligu yaɣili saviligu naa m-bɔri ŋun yɛn dili shee karigi yaɣili kari naa m-bɔri ŋun yɛn dili shee miɛŋ yaɣili miɛŋ lan bɔri ŋun yɛn dili shee ka kari naa zibili n-daa dii gari tooni bo zani duu maa ka bɛ ti zani duu naa sibiri maa zani duu naa sibiri o bia n-lan diri zani duu ka so o naayili zuŋɔ o ʒila kpishiɣu. Daa niŋ abarika niŋ. Di zuɣu lala nirilim ka o daa niŋ n-di zanduu ŋɔ maa. Yɛrila zanduu naa sibiri ŋɔ maa. Dinzuɣu zanduu ŋɔ maa ti yi zandua din kani ka ti kuna ka chɛ m pun yɛli Dagbaŋ bɔri ŋɔ zaa din ni nyɛ shɛm. Hal lahiʒibu n-daa yaa niŋ gba ti yaba Naa Mahim Mambili ŋɔ maa o ni daa diri tampiŋ nti yi tampiŋ ni o kuli mɛŋ, o daa ʒila o wulana n-kuli. Ka tampiŋ lan Sulei Naa Mahim Mankuri Zuli o gba ni yi kpa tiŋ kunna tampiŋ, ŋun gba ʒi o wulana na, o ti leei tampiŋ wulana. Di zuɣu lala tampiŋ lan Sulei ni daa ʒi wulan so kuna tampiŋ ŋɔ maa, o yuli daa booni la Tampiŋ Wulani N-Nabiya. Lala Tampiŋ Wulani N-Nabiya maa ŋun daa yɛn dɔɣi dɔɣi tampiŋ.